хоёр дабхар коттедж абахаб гэжэ бидэнэй ехээр баярлаад хашхарааб даа. Мүнгөө тоожо эхилээб даа. Материнский капиталтай, путинский ребёнок хэлээрээ мүнгэ тоожо шадахамаб даа. Тиихэдэм эжым ноль эмоций. Баярланашьегүй, юушье дуугарнашьегүй, каша шанажал, шанажал байна. Ничего понять не могу, что случилось, не пойму. Абам газаанһаа ороод ерэжэ. Абам газаанһаа ороод ерэхэдэнь, бидэнэй алтан яичко баряал в недоумении. Аба, харыш даа, абам алтан ундаг бэшэнь олдошоо. Абам ундагыем хараал, үдэржэ гэнтэрээ энеэгээд, тиигээд намда хэлэшоо: «Дарьяна, хүүхэм, тахяануудамнай ундагоо оостоон эдижэ эхилхэдэнь, модоор ундаг хээд, алтан шэрээр шэрдэжэшооб. Тэрэнэй һүүлээр тахяануудамнай ундагоо эдихээ болёо», — гэжэ абам намайе обломондо оруулжашоо даа. Ой, минии давлением сразу унашоо. Диснейленд накрылся медным тазом гэжэ бидэнэй ойлгожошооб. Будаева Ариана.